Kagawad, gumatangak man iti pumada ni Uncle Intay. Ay, oo na yan ang nag-isip ni Kwaraw. Unay mo, ti panang katawa mo, kanikwaraw, marituyang. Nga raw, mababay na raw. Sapay na gato pampalasang dito iti resina ni Kagawad Kwanang. Kahit pudlumot ang nag-isip ni Kwaraw. Sapay ulitin na pay lang. Mabain ako na talaga. Kaya't kunti aglamang. Inay, papanam nga ruden nga eh. Mababain na nga rudan. Inakaon. Unay kamot nga minan, marituyang. Kakaiso na apoy naman, inabog mo pa eh. Kahit ibagbagaklaan mo't anang isay, tapod numag. Apay nga'y amasaktan. Ay! Nagbayagan ni Kwarog agumatang iti pumadak. Hay, mala daw akong iji kasar nga atin darak. Nay, iso daytan. Hey, darasam Kwarog. Magrugin di kasar. Ayan di pumadak. Sana ka nakagatang Uncle. Apa saan? Kasanaw. At dahil dyan ni nanatuyang. Kat pirmi nga inuyaw na. Anya ga, ti inuyaw na ka. Nagnisitak ka noonay. Ay unay matanday dya ako, Marek. Mababay na. Ta nagkikinitan dagiti babalasang. Sada nagkakatawa. Day tala ang ti pagsakitan tinakamaw. Day talaang kunam. Ay kat no nagsakit ti mauyaw. Si kaman mat ti uyawan da. Ay na, agawid ka kiden, marituyang. Apay apagawidon nakmaray. Kat kayat ko pa'y nga raw tiagis tambay dito tersinam. Nakauyaw kamot nga men. Amen nga may gumatang uyawaw. Iso nga imbes sa gumatang da. Kumadaw da. Ibagbagaklaan matipod na. Ay namare, nasakit, ti mauyaw. Ay kat ba'y amasaktan da. Aldawan, katawan pa'y buena manok. Tamin nga umay dito tersina kat uyawam. Imbag kumamang nga rod no gumatang ka. Ay da, kompleto ak ijay balay may maray. Saanin amasapula gumatang ak itilakaw. Umayak lang ang pari-air dito'y tersinam. Badaw, kita ni Kapitan Numagna. Kasla maidog, ma'am. Ay, aguyaw ka man din ako nakad. Kahit po numag, uray kita, Iso siguro tera aramido ma. Noda ka dita tersena ni Marikwana nga niya. Ti aguyaw. Ay na, nagadaw ti mabalin nga uyawon ijay tersena na. Tado dagiti tataw amapmapan ijay. Hey! Isardeng mo man day tanga ugalim si Katuyang. Matitikas ta nga aramiday. Kwaraw, Apay Antay. ay ibaon ka man. No, mabalay. Mabalin nga Antay. Ikan ka itisang hagasot. Ay, ingkaman gumatang itirikado dita tersena ni Marikwanang. Diyak kaya't mapan gumatang dita. Tapay. Sigurado nga daman dita ni nanatuyang. Uyawan naktumanan. Kasta aya. Sapay pigsaan na ti panaguyaw na. Sana ikatawa. Kababayin ka dagiti makangay. Itilaangan sa bali at tersena ti paggatangam. Ayunan nga. Labsam latan jay tersena ni Marikwanang. Saan mo apampansinan? No makitam ni nanam atuyang ako nam anauya. Asos, apay ngay? Anya nga apay ngay maray. Sa bali matan tinagturungan ni Kwarog at tersena. Naa. Kita ti panagnanamaray. Naa. Agpadadakin ni Uncle na akasla maidog, ma'am. Umay kumagumatang dito, ingam gaputan nakita na ka. Sa balin, tinagturungan na. Di ba Ay awanan ti umay gumatang dito, tersinak gapukan ka. Di nakman pabasulan. Adda ka nga min dito, anak ka uyaw. Kasano ak amakalako ngay no kasta? Uncle, ni Auntie ngay. Ay aglutluto iji kusina. Nagatang kong tirikado ngay pagpagatang ni Antay. Ay impagta din na kainuyaw ni Nanam Atuyag. Ijay sa bali at Rosina tinaggatangak, Uncle.
Jesus, ay agree rin ani kagawad ko na. Damat nga minijay ni Nana Tuyang. Ay na, bye-bye amon inteng. Kaya't mo ay akanayon latan ang mauuyaw ni Kuwarog. Ay sigurado nga damay baga ni kagawad ko na. Kapitan, Eh. adaman la damagakan ka. Anyo day ta? Apay ngay sa bali mo ten atersin na tinaggatangan ni Kuwarog. Kunakon kit adamagam day ta. Ije ko matirsinak at tinaggatangan na. Kwa kano? Adan ni Marito yang ijetirsinam. Kit, di na kayat ti mauyaw. Kunakon ka. Saan na bali? Dumot ti gumatgatang ititirsinam. Saan lang mo't ani kwaraw? Ay awanan, Kapitan. Kabutang dati gumatang, gapukan ni Marituyang. Aya, Ay, ipabarangay kun sa ni Marituyang. Gapo itinakaro a kinauyaw na. Kabadong, dumagas ka man bit dito'y tersinak Apay, Maray. Kabadong, bagbagaan man mat ni Marituyang, ta isardeng nan tinakaro a panaguy-uyaw na. Nakaro apan naguyaw ko na, Maray. Wan, amin nga umay gumatang dito'y tersinak. Uyawon na, iso asabali ti papananda a paggatangan. Day, yak amo day ta. Imbag ko man uyawon na laang katawan na pay mo ida. Aya, ay madi talaga day ta, Maray. Iso nga wanan ti umay gumatang dito'y tersinak. Amom ka di alim 5 pisos tinaglakwak itinagmalam gapo ko ni tuyang mo nga uyaw. Yeah. Magibabain ka talaga si Kahtuyan. Na, tapay manang, Amin ka nung agatang ni Tatersina ni Marikwanang. Uyawan. amin ayaman. Amin ka now. Saan nga amain? Kung naking ka, saan ka nga guyoyaw? Padasok ti saan nga aguyaw? Ay isardeng munday ta ko nanay. Awan ti maibaon ko nga umay gumatang, Maray. Iso asya kun ti umay gumatang. Ay kat nasaya at mat amaray, tapno makapagistoryata. Ay, imbag taawan dito'y ni Marituyang ita. Binagbagaan sa ngamin ni Kabadong. Iso asanin nga umay dito'y, tapno aguyaw. Ay nasaya at mat no kasta, Maray. Adukat ti kayat ko nga istoryaan kan ka. Ay, sige rugyamon. Sige, Maray. Amom ka day Ay, Maribanang! Naa? Si Kamanan? Nangagkukag nga dakayat nga istoryaan ni Maribanang. Ay na Marituyang, kunak no saan ka nga umay ita dito'y Teresena ni Marikwanang. Mabalin ka di asaan kat nakita ka. Apay no nakita nak, Mas daawak maray. Buyongan kamutan. anya! Pati boyong ko, madlaw mo pa'y. Sapay ang kiyad-kiyad ka magnaay. Naa, mangrugi ka manan nga aguyaw, Mare. Kan ay saus. Puraw mo't amin ang dagitabok, mau. Pati buok. Ay, usturaytan Marituyang. Isardeng mon nga uyawan ni Maribanang. Mare, anya ka ditigatangam itayan. Ha! Gapo itirurod ko. Nalipat akong jagatangam. Ay, lagi pam Mare. Tapno adamag gumatang diti Teresina. Ay, saan nagarudan ang malagay tagkabawal? Na. Kita ang mga minanay, puraw amin ang tabok na. Takarkarwan na pa'y timanguyaw kanyak. Ay namaray, saan nga uyaw dayjay? Ibagbagak lang timakit-kita. Agawidak man langan. Ay, Maribanang. Diyengay gatangam. Maray, agsubli ka! Kunamutlan asino. Ay, mas ad-adumat ti uban nangam siyak. Maribanang! Ay, nasaya at nasabat ka, pari badong. Naggapuak ngamin iti Teresena ni Marikwanang. Mapanak ko magumatang ang nagbabawiak. Ta inuyaw nak ni Marituyang. Anya, inuyaw na ka ko na, Maray. Ay no, makaung-ungutak, pare. Talaga na sakit tinakam ko. Uray si ka kumari na, uyawin na.
Awan nga ron ti pilpilyan na. Amin atao ang makita na. Uyawin na. Kunamatlan perfecto a tao. Ay, siya kaun, ti dumaw dawat iti dispensar, iti day tangay naramin naking kamaray. Ay, siyak, ti mababay. Ipagpagapok lang amin kan kakat, pare badong. Namin anok may tabi nagbagaan. Ang jakman amaw, no ape anauyaw lata. Ay, mapadasan na lang ti mauyaw. Ay na, ang mga nuoray laagsangit. Ay, nasakit tumat aterik na no mauyaw, pare badong. Apay nga inaagungot ka kanyak. Imbagak lang nga do ti uban na. Sapay ulitin na pilay. Dinilaw ko lang jay dakal abuyong na. Dita. Apay, dakals. Basta pa naguyaw, dakas day ta. Aha. Kunamla day ta ah. Tasi ka alaklakayan. Anapunon ti kurtrek tarupam. Nada. Amen, madlawaw. Anya, uray siya kuya waman. Kal, permiti kurseng dagita gurong mau. Sakit nagkarsang dagita dapan ti sakam. Yeah. Adi mo pa'y mabugwan. Pwak! Ay, madya talaga ti ugalim to yan ah. Uray si Kantay. Inuyaw na kamot ni Nana Tuyang. Ay, wen nga road. Iso ang nagsakit tinakam ko. Kumarik pa'y mat nga road ang uyawan nak. Iso nga ro tadya kaya na makita. Ay, anya nga ta, no uyawan tayo may. Diya kaya ti aguyawan tay. Takunan ni Uncle Kaw. Dakas ti aguyaw. Ikan tayo mat ay iti pagnakman na. Tapno sumardengan nga aguyaw. Nalaingak mat kahit nga aguyaw. Ay, pagsangitan tayo man mat daya tao. Sige. No maminsan pa makita. Uyawak mamay. Irantak mat nga agkita kami. Tapadasak man mat nga uyawan. Ang di mo ibagbaga kinangkay. Agungat day dyan. Kano day tamo ti planok nga ramidan maray. Uyawag mat ni Maritoyang. Ay, napanunot mo mat nga aramidan day ta. Wan awanan ti aggatang dito tersinak. Kas makita mag, gapukan kwa na. Wan nga rod mapmapanda amin iti sabali at tersena. Inabog sa amin na customer kaw. Nalaing tamat kat nga aguyaw. Saan ka day, Mare? Nene, iso day ta sumuungat, Mare. Nagmayatan ti timing na. Sikati umuna ang manguyaw kan ko ana, Mare. Mare tuyag, mabalin ti agdamag. Ay, bay amat nga agtugawak pa'y amaray. Tapno masung batak anaimbag day ta saludsod mau. Ay, damagak laang mat, no nagsagay-say kan. Tanay, kuso-kusumat day ta kulot-kulot abuok mau. Sapay, anya dagita agtitid nag-apuraw dita abagam. Ay, sos, madlaw asaan kang agdigdigaw marituyan. Guray kayo man. Pagtintinulungan dak samatan nga uyawan. Nag-lipstick ka nga agpaiso, ngam saan mo mat abagay. Anya tim ako na maribana. Ay na, ad-adda apin muskol dagiti bibig mo marituyang anak ang ngisit. Ay, aguray kayo mo ta! Pagsaunda mag! Ay, sana mabalin nga agsao ka. Tamabasa kami ka ni Marikwanang gapo. Iti kapig sa ti panag-shower day tangiwat mo. Wow. Ha! Ereklamo kayaw! Nakauyaw kayaw! Kunamlan napipintas kayaw! Ala, ingka agreklamo, Maray. Kadwanda ka pa ano kayat mo? Talaga mapanak! Napanin nga agpaiso, Mare. Paypayson nan sa mati agreklamaw. Kabayam anya ko ma. Napadasan nan tinauyaw, Mare. Wen oray la makalwa. Mabalin ti agreklamaw, kapitan. Ay, wala. Apay, anyat ireklamaw. Mabalin ka di nga agsangit akpay. Na- Tama ka sang sangit ak nga minaon. Ay, sige. Agsangit ka lata. Ay, nagsakit nga min tinakam ka. Ah. Gapo iti naramay dagiti kukumare kanyak. Eh, asino ako kumarin? Da kumari ko anangkan kumari ba
Inanuda ka aya. Sinaktan da tirik na. Oh, pinagsinublatan da nga inuyaw. Iso nga umay ka agreklamo? Wow, kapitan. Ay, nagsakit ti barukong ko anak ka nga giti pananguyaw da kanya. Ay, dahito lang ti maibagak no di mo kaya ti mauyaw. Di ka uyaw. Ita, amo mo, no kasano kasakit ti mauyaw. Wow, kapitan. Aday wanda ka dagiti friends mo. No nauyaw ka. Apay, kaya't mo aguraan da ka. Ay, saan kapitan? Iso adi ka uyaw maray. Baday to. Napan ka nagreklamo ka ni parenteng? Gaputay inuyaw da ka, dagiti kukumaray. Wan, kukumarit kida, ngam isuda pa iti manguyaw kanya. Aron bang lang day taking ka? Kunak man no isakit nak, apay akasla na yun ang pay dagiti manguyaw kanya. Hindi pa ya, binagbagaan ka. Angam di ka mo't dimngag. Kanya nga ita, si kantinuyaw da. Masaktan ka mo ilagayam. Iso basol mo mo't lang day ta. Gunggunam. Nay, ang damot ni nanatuyang asang nagsuksukat. Ay, may sakamot amang uyaw kan kwa na kwarog. Inuyaw nakgayam iday. Umayak gumatang sa anak nga aguyaw. Sigurado ka asan kan nga aguyaw? Sanon, iso asaan dakmeten nga uyawon, tamasaksakitan. Ay, ka nasaya at amaray no isardeng mon ti aguyaw. Wen maray, binagbagaan nak nga may ni kapitan. Ay nanatoyang, saan ka nga aguyaw, no di mo kaya't timawyaw? Ala sigay, dinan tinagibusan ti sa balipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Anything. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Ginawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Marikwanan, anya day taawit-awit mo o nakasupaw. Daytoy, maray. Ako ayuda. Into ti barangay. Adda itad ti barangay nga ayuda. Wan, may kan amin nakalista tinagan na. Apay ngay, awan mo timbagbagada kasta. Ay, siguro, awan nagan yung listaan. Apay nga awan ngay, katagakabildatan kami mo't kinibadong kaw. Apay, kabagyan niya ni Kapitan. Kayat mo asawan, dagitila ang kabagyan ni Kapitan, ti maikan iti ayuda? Kakasla kasta tamin nakalista nagan. Kabagyan ni Kapitan, kan Kapitana. Ay, nagano ti karga da iti ayuda naawat ko, kwaraw. Uyaraw kagawad. Anda ka sardinas, bagas, noodles. Anya nga ayuda na ita pagsarsaritaan niyaw. Ayuda ngay warwaras ni Uncle Kao. Nay, apay nga, ngawan ti ayuda may kinituyan ka. Ay, awan na nga. Marikwanan, masungbatam ka day ta sa lunsod ka. Ay, kastay imbaga ka ni Marituyang itay nasabat ko. Awan ayuda yaw, taawan na ganyaw ijelistaan. Aywan, malagip kaon. Awan gayam ngagpaisonagan nyo jelistaan. Apay nga, ngawan. Siyak man lang ti mangsungbat ka ba dong? Awan na ganyo ijelistaan, tasaan nyo akabagyan ni Kapitan. Apay, kabagyan na lang tinakalista. Kabagyan na kami mo ni Kapitan na. Kumpare kayo laeng, tataba daw. Unyag paisaw, saan kayong agkabagyan kan ni Kapitan?
nakaawat iti ayuda ni Marikwanang kunang badong. Wain, oray ni Kwaraw. Mas daawak man, taawan mo't para kadata. Dayta nga rod kay. Dagiti kanulaang kabagyan ni Parinteng ti makaawat iti ayuda. Apay, kabagyan ni Kapitan ni Marikwanang. Saan mo ti panagkuna? Talaga matasan. Nagkunakan kang agkabagyan da. Ay agriritan to yan. Sana mabalinda ito ang mapaspasama. Naskadla ang agririta. Kagawad, anyat makunam itinaawat mo nga ayuda. Ay ko, syempre, naragsaka ka, Kapitan. Ay, nasaya at nukas ta. Kaanong tumanan di sumarunaw? Apay, naibus mo di ayudam. Ay, saan pa'y magkindi, Nagaduma nga, man. Iso nga ron nga ibusem pa sa kanto agdamag no kaano dyan next. Damdamagaglaan, Kapitan. Hey, nagmayat ka nga, man, ti umawat iti ayuda. Sigurado nga amin kayo akakabagyak at makaawat iti ayuda. Ay, uwan ata, isuma lang ti padpadaan ang nagiti daduma akakabagyam diti barangay Kabildatan. Tanay, kabagyam sa amin, Hoy, pangkalawit na iti butos kagawa. Pagtitipunan tayo amin dagiti naawat tayo nga ayuda, Kwarog. Tapno ado. Unantay. Takunan ni Inteng, adanto kanumanan maawat tayo. Sigurado nga damaninagan ko di listahan. Angkel ko ti Kapitan ko naman. Mabalin ayamot ang maikat tinagan mo itilistaan. Kinuray tinagan mo, Antay. Sigurado asan na may katitilistaan. Ay, padasan ni uncle mo nga ikatan, tadyak kasarsarita. Ay, sus, nagrigatan nga iti kasta. No kayat na ang mabalunat, ay kat, ikatan na tinagan ko. Sigurado ang mabutang ni Angkel lamang ikatitinagan mo, Antay. Kapag nagsirip-sirip ka di tatawa paray. Day. Adda kagayam dito yung unag ti barangay hol paray. Kanayon nakada dito'y. Kahit mapalinto mo nag. Agpigat ka, tanarugit ti sakap. Ay si Kaki di mo paray. Gaputan na ka-tiles. Pagpigadin na ka. Wala, narugit nga ron ti sakap. Mabalinain paray. Nalinis mo din. Munag ka, sige. Tugawa ko na. Saan pa? Saan adi takot yun ti pagtugawam? Nay, hapayasan ngay. Saan kamit nakabagyan? Kasta. Dayta, ti kayat ko alaw-lawagin king ka paray. Isungay mayak dito barangay hal. Anyat kaya't mo alawagan. Dayta, kabakabagyan na dayta. Ilista maamin na kabagyan. Kit isuda lang, tinaikan iti ayuda. Anya kumatdakis na. Apay ngay, asaan mo ngay lista tinagan mi kanitoyang ka? Apay nga ilista ka di kay kabagyan. Nagkadun na kabagyan. No amin na taga-kabildatan kit nakalista. Talaga kasta. Saan kan nga agreklamo? Awatem lang tanti kinapod no adita agkabagyan. Kaya uray ka ano man. Saan tayo ang mabalin nga agkabagyan? Awan lang tatuya. Saan na taakayat abigbigan ni parenting akabagyan na? Napan mo kinasarita? Wine, sungarod tinagapa. Dita barangay hall. Impilit mo kumaa nga agkakabagyan tayaw. Saan nangarod na kayat? No kasta, saan latta ang mabalain ang mailista tinaganta kadagiti maikan iti ayuda? Wine, saan ka no mabalain? Addan samat gura ni Kapitan Kadaka. Addan sa ngagpaisaw. Malagip kaun ba daw? Amukaw no apay asaan na taakayat nga ilista ni Kapitan. Ibagaman, no niya dayta na panunod na. Gapo iti saan ta pa nang ibutos idikan kwa na. Ay, wala niya. Saan ta pa'y iday nga imbutos ni Marikwanang? Wine, saan na talaga? Natuntun ni Kapitan no asino dagiti saan anang ibutos kan kwa na. Ay, pudno to yan. Ay, naglaing kan nga ng panunod iti dayta. Very good ka ita. Marituyag, napadasam ka din tinakaawat iti ayuda. Damagam pa'y laang dayta. Amom lang arudan ada kami laang kinibadong ko ti saan anakaawat iti ayuda.
Awan nga min tinagan nyo itilistaan ka. Saan mon nga ulitin, Maray? Tanag sakit, adenggang. Saan nyo mat nga min nakabagyan ni Kapitan? Saan aday tatirason, Maray? Ti saan may apa nangibutos kan kwa na ti makagapaw, no apay asaan na akayak nga ilista tinagan may. Da kayon tumat nga main. Basol yung matlaang no apay asaan ana ilista tinagan yaw. Basol mi payitan? Inton addan tumanin eleksyon. Amuyon ti aramitan yaw kanikabadong. Mapilit da kami nga raw, no saan mi akaya. Maray. Amin nga adda tersina na diti kabildatan. Nakaawat da iti ayuda. Amin da gita, kabagyan ni Kapitan. Amin da nga min anang ibutos kan ni Kapitan Idey. Kat naikan iti ayuda. Saan anasaya at da ito'y ang mapaspasamak dito'y barangay, Maray? Kastala ang di ko Ta saan ka nga min anaikan iti ayuda? Kano addan tumanen sumaron o nga ayuda? Ay, di mo ibagbagan, Maray. Tamarurudak laeng amakangag. Kat amin kaming tumanen, mawarasan. Tataba daw. Intay manin makipila para iti ayuda. Umayak kumamot Ang jakmut kabagyan ti Kapitan. Ay, sayang. Kinabagyanan gayam itan ti pangibasaran. Tapno makaawat ka iti ayuda. Wang tataba daw. No kabagyam kumamit ng angkel kao, dedda kumamit nagan mo iti listaan. Ay, awan. Di na kami gayam kayat nakabagyan. Ipilpilit ka, saan nakakaya? Uray si ka, Maray. Makaaw-awat ka mo iti ayuda. Katwan, Maray. Maikamanuday tuyan nga ayuda anaawat ko. Nagswerte kayaw. Mayat gayam ti makaawat iti ayuda. Uray saan kan nga agatang iti pangkusina. Siyak, Maray. Gatang agatang taawan mat maaw-awat may nga ayuda. Ay, apay, nalipatan ni Inteng akabagyan na kayaw. Ay, saan mo nga ipalagip, Maray? Bayam, ta ipalagip kunto. Ay, saan bay amo no nalipatan na kami ni Kapitan akabagyan na. Ay, kita ang dungaw. Padata iti naawat nga ayuda. Ni Kwarog, andan tumlayawid na nga ayuda. Naragsak ka ang makaawat tayo iti ayuda, Inteng. Apay, di mo makita ti rupa dagiti nakaawat iti ayuda. Ket nakaisam da amin. Kat, kasanungay dagiti daddo maasaan ang nakaawat iti ayuda. Ket, suri na lang sa kanila. Anya asuri nga ibagbagam. Ha? Amam, uray lang makaluan ni Marituyang itay nakasaritak. Tasaan daan nakaawat iti ayuda kan ni Badong na. Apay ko ba nga kakdagita saan anang ibutos kanyak ngay? Makitam ti kasta arason mo. Amin dagiti inlista. Ket butantis may kani kagawad ko nang. Ay, kunakon ket. Kabagyan ko naklatan Hanggang kinapudno na. Butantis ko ina. Ay, sige. Panawan kan, tamapanak agluto. Naawat mo di ayuda, Mare. Win Mare. Si Kangay, win Shakti pers ang nakaawat. At danto kanumanan, iso matibagbaga ni Kapitan. Adupay kat dagiti nakapila dita barangay hall. Italaang anaamuak nga ano gayam ti kakabagyan ni Kapitan diti barangay kabildatan. Nakigtutak met nga rod. Tapod no gayam nga ado ti kakasinsin na. Dagiti uncle kas kada auntie na. Kunak at nilaang kwarog ti kaanakan na. Ay, aduda, Maray. Adapay gayam kaanakan na abakbakat kan mas laklakay ngam isaw. Uncle nga rod ti awag da kan ni Inteng. Na, Maray, apay nagpuskol matan ti asok nga gap-gapoy di kusina yaw. Ha? Ay, wan! Ay, nalipatak matan amadamagayam ti panaglutok. Umayak lako magumatang iti Ricardo. Ay, sapay na pan nakimiting ni Inteng ijay ilay. Ay,
Ricardo gayam tigatangam, ay agawid kat adagos, tanay, ang mga numapuuran di balayaw. Ay sus! Darasam ba daw? Agayab ka iti bumbiraw tanay! Dumakdakkel jay apoy ijay balay da kapitan! Wine, nagayaba ka, uray sa data kabagyan. Ay katinta tumulungan amang sabsab ijay apaw! Katinda na, uray sa data kabagyan. Wan, kaasimot da kapitan, numauram jay kakaiso na abalay da! Saan ka na sumanaw? Indakidain, uray sa data kabagyan. Ay, sapay awan mo ti sa bali at tumulaw! Ay, mas dawa man. Ayan lang ay nga tadagitin na gadwa kabagyan ni Parintay. Ang kain, dami-dami na uram ti balayaw. Agawitan ko araw. Imbag lagit din tatatatata ba tong anagayab iti bumbiraw. Ni man ngamin antimit no, anya mati inaramin na day siya ataw. Madama ka nung aglutlutaw, ng pinanawan na. Napanggimatang iti Ricardo. Ay kunakon kay, maliwayan na tilutluto na. Gapo iti panakichismis na. Wala, umaykan. Agawid ta ni ti balayaw, tayong takitaan. Ay kasta unay ti danak ko ba nang kunak no na uraman da iti balay ta. Ay, no sana timulong ni Pari Badong, ay sigurado ang nagbalin adapaw da ito'y balay ta. Adak dito'y paray. Wine, siyak titimulong, uray sa nakakabagyan. Ay asino pa dagiti da dumating bulong banang. Adak mat dito'y likodam, kapitan! Ni Marituyang, inteng. Dagiti nga da duma akabaranggayan tayo. Ay anyat inaramid da. Awan mo't gunggunay da. Da kamay, mapan kami kumay di bangkag. Angam nakita may amor uram da ito balayaw paray. Iso na imbay sa mapan kami ijay bangkag may. Timulong kamay, tapno maidop ti apaw. Ay agyaman ako ray amari. Uray no saan da kami akabkabagyan paray. Tulungan da kayo latak ni Maribana. Agyaman akon ka pare. Uray pakatayan min kinituyang kaw. Kat tumulong kami latak kada kaya. Ay, una yan. Makapaluwa ti kasta nga imbagam, Pari Badong. Ay, wan nga ron maray. Uray siya, maisurot ak nga agluwa. Ay, Uray siya. May surot ako. Ay, Nay, apa yan? Nagsisinangit kayo matay. Saya at kaya matao da pare badong kan marituyan. win nga road. No adanas ka na maikan iti ayuda. Awan sa bali no saan nga isuda. Katwan mo't nga main paray. Kwaraw, aday baga. Anya day tangkay. Ilistam ko tinagan da pare badong kan marituyan. Kadagiti maikan iti ayuda. Ay, sauce! Ay, thank you, kapitan! Kwarag. Amom ka dito spilling tinagan kaw. Kaya't mo nga spilling ay. Sana'y tamaw. Ang mga numalipatam di kaburlisan nga pilyedo may ganituyang kaw. Di ka madanagan paray. Amo ni Kwarog da ita. Sigurado kayo Naglaing ni Kwarog iti sleeping. Iti spilling. Kat no 90% grado kiti spilling itay. Oh, Ay na nga to nangato Unak tubit ka ka. Naggapwa Marituyang. Dita barangay haul maray. Ay na, una yan anagdagsan da ito naawat ko nga ayuda. Bikin ni badong ka. Ay, nasayaat mo ta. Tada kayon tinakaawat iti ayuda, Maray. Kahit inlista gayam ni kapitan tinagan mikin ni badong ka. Ingkamutin makipila maray. Ay, saanon. Na, apay ngay asanan. Sayang mo't jay ayudam. Ay, awan nagan ko ni Jelistaan. Nagan yon kanikabadong tinaisurat. Kasta? Awan mo tinagan ni Kwarog, kasta mo ten ka ni Maribanag. Inikat ni Kapitan. Kayat mo asawan maray. Saanan akin nabagyan ti makaawat iti ayuda? Saanon? Dagiti pudnong agkasapulanan, dagiti nakalista. Malangaraw, yawid kunday to'y ayudaan na awat kaw maray. Taitaypay nga agururay ni badong kaw. Kasta kapitan. Nasken ngagbalin ka apatas dita barangay mo. Ala
Sigay! Ditang tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. VG Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami itingkay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, ninsamot pare ba dong dyan gibilbilag iti irek iji ti kalsada? Isawang kail. Ay, apay, di na mo abawal ti agibilag iti irek iji ti kalsada. Saan na nga mawang kail? Kino kanayon nga iwarwaragawag da abawal da ita. Nagsakit to pa yung ti karabukob ko amang ipukpuk kawang kail. Ay, ikaman kidi bagakan ko na abawal ti agibilag iti irek iji kalsada. Unang kail, inakibagakin ko na. Ibagam asyak tinang ibaga. Tatabataw, agda kayat nga ibaga ni Uncle Kaw. Imbaon na ka? Wang, tanakita na ka nga gibilbilag itirik dito'y igid ti kalsada. Kat bawal da ita. Way, namo ka bawal. Apay ngay ngarot nga ramidan pa lang. Naglawa mo ti di plaza pagbilagam. Kaya't kung aron dito'y igid ti kalsada, tamakita na kiti tattao, nga adaw ti erikaw. Ay, kayat mo ti agpasikat. Ay, kadwa na. Apay, dagis saya ti agpasikat. Sige, tamapan ko ibaga kini Uncle ko dahi tarasun mo. Ay, aguray ka kwaraw. Tanday bagaking ka. Ano dahi ta? Kaya't mo, taginom ta. Naguray, tamapan ko pa ibaga kini Uncle Kaw. Akayat mo lang ti agpasikat. Ay, sanayin. Apay, bagang pailain. Umay kakiday, taginom ta. Kasanungay ni Uncle Kaw, katimbaon naklang. Paypayam nga ruday. Umay kan. Ayan na nga tan ni kwarugan nga imbaon ko. Nangibaon am ayakan kwa na. Ay, kung nakamapan na ibagakan ni pare ba dong, abawal ti agibilag iti irek iti kalsada. Napan na siguro imbaga ah. Nakabilag pa ila ti irek ni pare ba dong? Ay wan, sapay sinakop ng Sanje Kalsada. Nagturad na iti akong pare. Bawal lang arudan nga aramidin na lata. Ay, sana balay. Kunamat nga imbaon mo ni Kwarog amapan mangibagakan kwa na. Madama-damot siguro nga agsarsarita. Amom matanday siya akong parem. Nagrigat akasarsarita. Apay nga aginom kayo kin ni Kwaraw. Wain, tapno sanak alapdan nga agibilag iti erek di ta kalsada. Apay, lapdan na kaya. Uwin nga rod. Imbaon ka no ni parinteng. Patsamba na ita, Kapitan. Si kalang ayat agbilbilag iti irek dito'y igid ti kalsada. Ado kamay. Mapayasak lang to may nabinagaan. Patsamba na ita, Kapitan. Isumot lagayam asaanin ang nagsubli ni Kwarog. Tamadama-dagayam nga inom kan ni Kabadong. Kawan, itay dapay dita sirok ti mangga nga inom. Ay, isumot lagayam asaan lata nga isardang ni Pari Badong ti panagbilag na iti irek. Amo na abawal. Ngam talaga lang anatangkan ti ulo na day tatao. Saan na akayat ti mabagbagaan. Nabal, teka kaun tatabadaw. Uwin nga rod. Iso nga agawid kan. Talagang agawid na kaun. Ay, aguray ka. Saan na dita? Ipagnan nga agawid. Ay, sana yan titawi. Ay, di dyan. Ipagnan nga agawid. Kahit mo asawag, diritaw. Una, ay mabukaw ka. No kwa? Agliko kan tao. No makadanon kayo dyan kurbahan. Kuna ka man no, diretso lang. Ay, nabartad ka na talaga, Kwaraw. Siyak ti Padyam. Kasaanak pa yan nabartay. Maribanang, ayan ni Kapitan. At da ije barangay hall.
Apay aya, Maray. Nakaturog ngamin ni Kwaraw ijay waiting shed. Dah, apay ang naturog, ijay. Gapo siguro ikinakaro abartag na. Ay, kasjay na ngamin kat, no masubraan na ti aginom. Ibagaman kin ni Kapitan tamapan na iyaway. Sige, Maray, ibagak inton agawid. Ay, ibagaman ngamin kan ni Badong mo. Adi na barbarta kan ni Kwaraw. Di mo kanu ngamin barbartakan ni Kwaraw. Nagkuna. Ni Mari Banang, tanay, saan nan nga amo tinagturugan na. Sungarod abinarte ka, tapno saan na nga amaw, ti pagturungon na. Imbagam kumama ngamin no sa di no tinaskan apagturungan na. Kaya't kung arod na mapugaw. Na, sapay katawa ang pailang. Kontrabida na gaya mitibiyag ka. Agpada na, kanya angkal na kapitan. Ulit agmanen kan ka, Kabadong. Bawal ta agibilag iti erek, di ka igit ti kalsada. Ulitag man ngay bagamaray. Amok abawal. Agungot ni Kapitan. Aha, amo na ya. Matagungod na ta, parintay. Di mo pa ngamin nakita ni Kapitan nga agungot ka. Saan na nga mo tagungit maray? Iso ajak kabuteng. Amom, Kabadong. Isardeng mo ti agbilag di ta igit ti kalsada, ta delikado. Madisgrasya ka dita. Siya, madisgrasya. Wan, ado ti madaldalisan dita. Ay, saan ka madisgrasya maray? Kan saan ka mananaw? Tandaan nam day ta Iso nga imbaon ni Kapitan ni Kwarog, tapno palagipan na ka. Wait, namaw. Nga, anya ti inaramid mo, binartek mo mo ni Kwarog. Kaya naman, ti mabartay. Pampanunutan lang ni Kapitan, ti pagimbagan tayo akabaranggayan na. Ay, kasta. Ay, di nakiramraman na. Tadyak dengdenggan na kita. Din na ka talaga dayjay akong paray. Asinaw. Di pare Badong Apay, itala ang amadlaw mo, Kapitan. Kano na bayagan arororodan na ka na niya kumparay. Agibilbilaglat ta iti erik, iti kalsada. Ay na, saan lang nga ija igit ti kalsada. Pati nga ti kalsada pagbilagan na. Ay, wen garod. Binagak matan, Kapitan. Ay, anyat ko na na. Saan ka no amabutengkan ka? Aha! Imbaga na dayta. Saan mo ka no ngamin ngam mo ti agungot? Kastagayam Kunana pa ay nga ramiden na ti amin akayat na. Kastagayam Iso saan mo nga ibabaw ni Kwarog amang patigmaan kan kwa tabartakan na laeng. Jak masangot ti mapan makisaritakan ko na. Bisyak ngamin ka. Papanam ko arab. Inakagpasada. May kakidi di tayo, taginom ta. Aginom tamanay. Sabalin tumanin ti pagturuga. Ay, dadag mo na ya. May kakidi. Diyan kaya tayo. Agungat ni Uncle Kao. Apay, kabutan mo, ni Uncle Matt. Una, tanaungay. Patsamay. Muna ya, may tagungay. Di mo pa lang amin nakita nagungat kay. May kakiday, taginom ta. Sabay nagibilag ka manan itirik dita kalsada. Kung naking ka, ngawan makalapad ka niya. Uray day tanga Uncle Mau. Una raw, talagang awan kabutang mau tatabataw. Wait, awan. Uray pa isa nga pulo nga inting bating-teng, ti kasangaw. Jak mabutay. Eh, maray, bagbagaman ni Badong Mau. Apay, Kapitan. Di na kaya't atong palang ti ordinan sa ti barangay. May papan iti panagibilag iti irek, iti kalsada. Isu ati pangibagaam, Kapitan, saan na siya? Binaga akon. Nasaysayat nga may no si kaamis mo ti mangibagakan ko na. Tano siya, aga pa kaming tumanon. Aya, saklatan ti mangibaga. Ang kasano ang maibagam nga Kapitan, kat madama-damanan nga gininom kinikwaraw. Ha! Ay sus, inawis naman ang nikwaraw gagsyan. Kay kayat mo't nga min nikwaraw. Ay, jak kayatan nga ibaon ni kwarog. Oray saan mo nga ibaon mapanlata. Na, awisin to nga min ni pare Badong. Ay na, Kapitan, bayam nga minan ni Badung ko nga aramidan na ti kayat na. Eh, no ngay madisgrasya. Eh, kasanon ngay. Berbero kam ni Kwarog, inteng.
Ewan sa dinuti ayan na aya. Nakadumog ijay lamisaan ang naginumanda ka ni Pari Badong. Kunakon ka. Tinasaya at ingkakit diyawid. Takababain ang makitkita dagiti tattao ijay. Win. Ay sus, dakas tumod at talaga templuin siya dahil Pari Badong. Panagkunak, panawinan, tapno agungat ka, inteng. Ha? Ay kwa? No mabalbalin ka jak ko makayat ti agungan. Angam kasapulan, tapno madisiplinaan day ja akong paren. Ay, inak man layawid ni Kwarugan. Na, anya manen ay atikat katawaam si Kabadong. Kita ayam na kita agulitin ka. Iyaw awid mo't ni Kapitan ni Kwaraw. Wine, binartet ko gayam di Kwaraw. Ay, kaasimot ni Kapitan amang iawid kan kwa na. Ay kitanusan na. Nalakagayam nga wisin day takanakan na. No arak ti pagsasaritaan. Ayun gayam, imbaga ni Kapitan nga isardeng munti agibilag iti irik di taigit ti kalsada. Ay di ka laki baybayan may day nga inting batintay. Naa, Surwan na kiday. Apay nalalayang kiday nga miti siya. ay katday ta siguro at ipampanunutin na gapota iso ti Kapitan. Sa nagaputay iso ti Kapitan. Nalalaingay nga miti siya. Saan mo nga itulow? Ay adayumit anangat nga to dagiti gradok idigriduan ngam isaw. Kita man day ta. Ita surwan na kiday. 1 plus 1 to pay di nan to pay amaw. Di namaw. Wine, san? Iso asan man nga gilalaing day tataw. Kalamabay na maturog iji-igit ti kalsada ang nakadumog. Binartag nakmat ngamin ni Tata Badong ang kail. Heh! Mamati kan tumot ngamin iti dadya aparswa. Sanak to na mamatikan kwa na. Dapat lang. Liklikam dadya. Mabaina ka dagiti babalasang ang nakakita kanyak ang nakaturog ang nakadumog iji-igit ti kalsada. Ay, rumbeng lang ang babain ka. Tanay, ano ti nakakita ang babalasang? Kababay na talaga. Sapay nagpipintas da. Jaksan kaya ti rumwar. Jak kaya't nga ipakita ti rupa kadakwada. Kinat-katawaan da kapay. Ay, talaga dya akong mamati kini Tata Badaw. Ay, nasaya at may tanaka-amiris ka. Ay, babain naklang. Heh! Ewan! Iswaliklikam dadya at tao. Sus, una yan, ti pan nakadisgrasya ni Paribadaw. Ay, wun nga ron, Kapitan. Anyat na pasamak aya. Madama nga gibilbilag iti irik ni Badungkaw. Ididinong parmulatan jay tricycle. Ay, kasta? Ay, parintay, garayatin ng buti na. Ha? Kapitan, apay di mo mang mangag ngagpaparayat ni Badungkaw. Ay, mangmangag ko. Naipurwak nga ben iti igid ti kalsada. Amok! Ada ije kanal. Katulungan na, Kapitan. Ay, bye-bye amo, ta dinakdengdenggan. Sige mutin Kapitan, ning karayatin ni Badungkaw. Kaasimaut, itay pa'y ngagan anday. Jak kayat nga arayatan. Nasakit ka di pare. Nagsakit pare. Minsan napasit ti bagikit na sakit. Kunak ngamin ken ka kahit. Talaga nasakit ti madisgrasya. Ken delikado. Ay, mangyarot pare. Pudno gayam ti kinunam. Oh, di na mangamin patpatyan. Ay, kitulungan na mo na pare. Ay, mabiit lang. Sakbay tulungan ka. Wait a minute. Ay, taramidang pailangay pare. Ungtan ka pa iban? Ay, punay ka mo din pare. Nadisgrasya lang aro din nung tanak pailang, mate. Ay, naskantap na agnakam ka. Oh, Ne. Hapay nga mo na tayo mamon pare. Ay, dalugin nagsabit tayo. Ay, saan? Ungtan ka laeng. Kasla mo dumanog ka. Ay, kastuyak no agungatak. Kasla dumanog ken kumugtarak itinangatok. Ay, kasya nakbuti na pare. Kasya nakbuti na. Itaray na ko ni hospital. Ay, jak pa'y kaya't na mabalo ni tuyang ko pare. Kasano asaan ang mapakarwan ni Kabadong Maray. Kat uray la nagtamble-tamble ang idi sinagi di tricycle ang nakaparpartak.
Nagtambli-tambling ko na, Mare. Kat no ti istorya dagiti chismo sa nakakita iti disgrasya. Kat naminsan lakano ang nagtambling. Siyak ti patya, Mare. Namin ano ang nagtambli-tambling ni Kabadong. Ay, nakaro talaga ti disgrasya no mapasamak. Kawan, isuday tati kaya at aliklikan ni Kapitan. Isu nga ibaw-bawal na ti agibilag iti irig di taigid ti kalsada. Maawatan mo't siguro itan ni Pari Badong ti kayat asawan ni Entay. Pilay-pilay pa lang ni Tata Badaw ngang Kyle. Ay, imbag atag pilay-pilay lang. Nabiyag pa'y. Kalpasan tinapasamakin ko na. Oh, Win nga raw. Nagri ka ta talaga tinatangkan ti ulo na niya ang Kyle. ay, wala. Puno data. Isosi ka. Di kag sukir-sukir. Tapno saan ka maipadakin ko na. Ay na, kabaranggayan! No bawal, rumbang asaan nga aramidan. Tapno awan ti maisagma. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Putley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. At takamot dito'y paraangan niya, wang Kyle. Ay, agpapaanginak. Umayak ko mamakimirinda. Tawan mamirinda, di balay ikaw. Ay ingkalata di kusina, tadapay tinapay. Ken adan sa titimplaan a Diyos ijay. Anya ka mo tanang Kyle. Nagdigos ka kaday. Ha? Ay kwa, inton bigat nga agdigosak ta nalam minti water. Hey, Bareng pumudot inton bigat. nagado ti maang angot ko ken kang Kyle. Number 1, agat nuwang ka. Una tanapanak nagipalinong itinwang. Ken inarakop ko pa'y jenwang ko. Ha? Number 2, agat anglit ka. Kit, nagling utak ah. Number 3, agat aso ka. Inubak ngamin itay di asok, ta kaya't nangaubak. Yay. Ay loko day di nga aso. Naglambing. Kaya't nakit din, maturugak kano iji kulungan na. Yay. Kasta kalambing di asok ko raw. Agat kalding ka pa yang Kyle. Na Naglalaok ti angot mo. Ingkakit ti agdigaw. Antay, nagangot niyang Kyle. Apay asaan nga agdigaws. Ay, kimarumanan ti sakit na asadotaitis. Anya sakit day tantay. Kinasadot. Ah, Ala, sikat ti mangibaga amapan agdigaws. inton bigat kanon antay. Wen, kastalatan ti isong bat na nukuna ag amapan agdigaws. Inton bigat kunana. Bayan nyo nga roday. Tabarang agdigos inton bigat antay. Ay, umayak man makimirinda. Ay wen ala, ingka ijay kusina. Tamang sagana ka iti merienda tayo. Wanantay. Aw, at tuyin ti merienda, antay, anggal. Sagay sa tayo a sandwich kan juice. Ay na, kastaban. Ay, apag isuta mabisinak. Alaag, tapara kanyak. Tainak ang merienda ijay kubo di talikudan ti balay. Tajak magustuhan ti malanglang abko nga angin ditoy. Ay, why? Na Uray siyak manantay. Na. Ijayak mamut kubong ag merienda. Di mapantayo ijay nga agmerienda. Ay saan? Ditoy kansalas inteng. Ha? Ala, kwarog. Intan ijay kubo. Wanantay. Inalakon ti kuwa. Na Intanantay. Sige. ay nagalasin na gadya adwa. Kasla didak kayat akasangaw.
Apay nga ta. Awan mo't madi nga inaramid ko Apay nga adi idak kayat akasangaw nga agmeryenda. Woo! Ay na! Nabang-ara nakpaya nagdigos, tuya. Uray siyak ba daw? Ay na! Nagmayat gayam tirik na no inaldaw ti panagdigaws. Ay, wine. Isungay ta. Inaldaw ta nga digos. Sa nabalay ta, dumot ti danaw. Day talaeng tawan na bang luas sa bunta. Jay barsaw ti pagsabsabunta iti ulo ken bagita. Awan pa'y shampoo ken batsop tamal. Ay, uray na. Sa nabalay, ta na bang lumay. Kalaman si flavor ko naman. Ala, uray yun. Tinapatag, inaldaw tangag digaw. Unay ni Banang. Nakatugaw latan di ta balkon kag silsil pa. Di na pa'y madlaw apal paliiwag Agkatakatawa. Ay, saan nga digdigaws? Kabuteng na, tidanom. Ay. Siyak sa matibagbaga na. Siyak sa tipaspasagidan na. Agad ang late. Hey, Banang! Paspasagidan na kanya. Anya ti bagbagam, intay. Ay, siyak ka diti bagbagam asaan nga agdigdigos. Ay, daytoy man buy-buya at dito'y Facebook. Intay, saan nga agdigdigos, takabuteng na tidanom. Iso nga agat ang late. Ibagam do siyak tidakdakamatan. Saan nga ron asika? Nala. Adaywan nak dito'y balkon, ta ituloy ko ti ag cellphone. Aday ta, mapunon titimba. Ay, hindi pa tidanom akas. Tuy, agdigos akon. Ay, saan unay analamin tidanom ta nang idadangak iti inayon ka. Agdigos akman adaimbag. Day abanang. Paspasagidan na nga agat ang litak. Agdigos akman. Agsabunak iti nabanglo asabon. Ken agsyampu akman iti nabanglo asyampu. Ha? Parintay? It's that yaw? Katwan. Apay. Kaskala nakasabat iti artista. Ay, huwag paray. Kasla ka artista. Aya! Aguray ka paray. Apaya kasta tilang amita. Nakalinlinis ka. Ha? Aya. Wait, mate. Ay nagbanglo ka pa'y paray. Agat babae ti pangbanglo mita. Agat babae? Perfume ti babae ti kaya't ko asawang paray. Ay, ibang banglok tayo perfume ni Banang. Ay, mayata paray. Nataer ka iti kasta lang amita. Kasla ka artista. Aya! Ay, gapo iti nako na. Ay, inta ijitersi na ni kagawad ko nang ta ilibre ka iti merienda. Ayos Ariglado paray. Inta ka ruday. Isumot lagayam nga ilibrim ni Kabadong, tadinayaw na ka, kapitan. Ay, wala. Ngayon, imbaga nati agpaiso. Nataerak kapitan. Ken, nabanglo agpay. Ay na. Mayat Uraya lang na bangaran dito yung soft drinks. Ay na naghimasay. Ayos Ay, mga anak man pwede tayo tinapay. Ay na. Mayat tilami isti soft drinks. Siyak nga, kapitan. Anak ilibre. Apay, dinayaw mo tilangak aya. Saan mo? Kasano nga ilibre ka nga? Ay, kasta aya. Ay, kapitan, nakatataar ka mo. Ay, wan, nakabangbanglo ka pa. Kasta, mala. Magalakan iti merienda mo, bayadak. Ay, wan, kapitan. Ay, nakapalisa kon Banang. Inakon maturog. Aguray ka.
Sabali manunday ta t-shirt kan short pan mo ah. Wala. Ay narugit nga min itay. Iso nagsukatak. Anya anarugate, kat 2 oras mula ang nga insuot. Na Kan saan kamot arimwar tapno marugitan ko ma. ay basta narugit nay. Mum nga min anya banang. Jak makaturog no narugit ti badok. Oh. Ay na, nagadon ti lalabaan akawus mo. Oh, simpre ah. Tagsukatak nga ron di maurnaw. Ala, itake din maturog. Rabiin. Sa dino tinapa naman nakasapsapa. Nakariingak ngawang ka. Nasapa ak anapan ijay balay da marimilyang. Napan ko inalatay tangdan ko anagiruot ijay paraangan ken likodan ti balay da. Takuna namag nga ita nga itid na. Aya, ay nagsayatay. Kat titangdan ka, inggatang ko iti sabon anabanglaw. Ken shampoo anabanglaw. Tapno na bang lutamit ah. Di nasayat, no kasta. Inaldaw tangag digaws. Di ag sabon tamit iti nabanglo ah. Ay, katuwan mo ta. Alaman nga ron, intan nagdigos to yan. Tag sabunta, iti nabanglaw. Sigay, aggidan tangag digaws. Ay, katuwan. Aggidan ta na. Aginigod ta. Wala, mala, intangarudan ba daw? Ay, Data, nakasagay saya kon. Kain agbangbang luak pay akas tuyap. Ay, nagbanglo at talaga na ito yung perfume ni Banang. Teng, rumwar ka ka din. Ay, wun! Ay, agjutak ijay barangay hall. Ay, nene. Ay, sos, Ah, ibusam samot tanday tabang banglok. gumatang kan tumanin ah. Ay, nagngina day tabang banglaw. Oh, Kan, nene. Sabali mananday ta jacket mo arumwar. Mabalin pa'y mo't nga usaram jay jacket mo idikalman. Ha? Madalos pa'y mo't. Oho, so katakbot ah. Ilabam tunday jay ta naangutan. Ay. Inaldawan nga agsuksukat ka, inteng. Naurnungan ti malalabaan akawis mo. Ay, agsukatak nga ron tapno nadalusak. Inaldawak nga ron nga agdigos. Di inaldawak mo't nga agsukat. Oh. Ay, kunak no di ka umay dito barangay hall kwaraw. Apaw, nagtaer ka itanggal. Kundi bisngay ka pa yan. Sakit. Ay na, nakabangbanglo ka. Ay, siyempre naman. Saan kan akas iti sigab nga dudumati payud maw? Naa, Saan kan nga agat kaldeng, nuang kan agat asaw? naa. Ay, sumardeng ka man mo. Sobra man ako na kunti sasawon. Agpay sumait. Ay ngam no ita, nagtaer ka anggal. Ha? Kasta ti kapitan, kas lagabernaur. Ay, adenggan. Ay, ayos. Wananggal, iso na sayat day ta. Ti inal daw ka anataan. Ay, aginanaak man pa'y. Maribanang, Day. umayak man. Umay kay kan itilinutok apansay. Ay, agyaman ak maray. Apagisaw, mabisi na kaon. Na, nagadumot kan tilina ba ang maray? Kan, nay, awan sapay badum dito. Ay na bado amin ni Inteng Marituyang. Saan la abado? Agraman ulas kan pundana. Nagadumong agpaiso day talina ba among maray? Wen maray, agparikutak ita. Tainal daw mutten nga agsukat ni Inteng. Sipod managdaldalos iti bagina kat nagadon ti lalabaak. Kasta aya. Ay imbag pa'y idisaan nga agdigdigos. Tawan lablabaak. Kahit di mo kaya tapno nadalos ita ni kapitan iti bagina. Syakmut nga ron ti mabannog nga aglaba. Adamot washing machine niya o maray. Ay, uray pa'y maray. Alangarudan maray, ang meriendakan. Kanumon da ito'y pansit nga nyagkaw. Tapno mapunas ti bannog mau. Ay, wen man maray. Talaga ang mabisina kun kahit. Ay,
Thank you manan, Marituyang. Ay, jakayat da ito nga isuot ba ng tadaman siya nan? Ikanak iti sa bali at t-shirt. Na, nakaarartikan, kalablabamot day ta Ay, ada nga rod man siya nakadnay. Uray tada ka diti balay. Saan kamot amapan ijay ilay, wenno ijay munisipyo? Basta jakayat da ito. Ang mga numakita da. Eh, si kaano isuot mo ti adaman siya na? Na, Ay, ibasura mo. kat napintas pa'y mat day to a t-shirt. Kan basit laang mat tinaiman siya. Apay di ka makawawat. Na, Nga rod kayat nga isuot adaman siya nanday. Jakayat, period. Heh, puwira iris. na, Madlaw mo ka di ita ni pare inting maray. Dayta mo lang papataaran ta muna nga ramidan. Kat, nagbalbaliw nga rudan. Masapol ka no, akanayon nan anadalos ti kawas na. Kan kanayon nga agdigos. Ay kat, mayat malta na bang lupay. Wen nga raw. Sa bagay mayat nga agpaisaw. Amom nga min maray. No inaldaw ka nga agdigaos, priskaw ti bagay. Kawamat. Uray ka di si ka maray. Inaldaw ka mga agdigdigaos. Natural. Nga uray awam mo asawa. Kawan Apay, masapol nga ada asawam sa kaagdigos iti inaldaw. Sa bagay Malamaray. Mangtid ka man iti soy, kunso ka. Tagadubo man. Naimas ti si Dayo Ay, wen maray. Nagpartiyak iti tarakin ko amanaw. Kit isaw ti yadubaw. Mabitla ang taikan ka, kabadaw. Ay, awanan maisuot ko ba nang di ka naglaba? si kamot tan ata aglaba iti kawismaw. Na, Syakla aminan. Ay, kanayunak ang mabambanog. na idijak ag suksukat, agreklamo ka. Ano ba yan? Itataka na yun nga agsukat, agreklamo ka lata. Ano ba yan? Gapaw, tanalaboskan. Na, Tulungan nakmat nga aglaba iti kawis mo Inusar mo la iti 2 oras, sukatamon. ay narugit na ron. Ay na, kas kalamang lukloko Ay, basta narugit ti kawas ka, sukat akon. Iti kasta, kanayo anataer. Mayat gayam tirik na, no inaldaw anataer. Ha? Pues, sikat aglaba iti kawis mo. Saan asya? Ay, unay kan maray. Agkonsumisyon kamatan kan ni Kapitan. Ay, nalabos ngamin. Inton kwan, pinanawa ko. Ay, saan maray? Numabanno ka nga aglaba iti kawas na. Diing ka ipalondre kan ni Violet. Ay, ad-addan ajak kayat. Gastos laday ta. O di ano sam nga ilabaan ni Kapitan. Ay, agasam. Uray saan mo't anarugit ti kawas na. Ang sukatan na lata. Sa bali ti kawas na inton rumwar amapan agjute. Iti aldaw, agawid amapan agsukat. Iti malam, agsukat iti para balay na. Iti rabi agsukat iti para turog na. Ay, inaldaw akasta, maray. Sa bagay makabannog ti aglabang agpaisaw. Naimbag ko maano tumulong. Ang saan mat? Katala Ano, Sam? Ay, nakasaganan ti armusar, tabanang. Wen, sige. Intan ijay kusina. Impapudot mo ti pagdigos ka. Unay kamatan intay. Amin lakit din, siyak ti mga ramed. Mabalin mat asikat ti mga ipapudot iti digos mo. Ay, saan? Si kangarod ti asawak? Ay, kanayo nak amabambannog inteng. Na, Ita, agraman pagdigos mo, syaklat ta ti mga sagana. Sikamatan kahit mong agdigos ako no saan? Ay, uray di kan agdigdigaws, no syak pay laang ti mga sagana. Amin lakit din, kat syak. Ay, no di nakasikasuan nga asawam. Oray awan ti agdigdigos kan agsuksukat. Oray agat ang lita ko. Wen, Na- makamu ka. Total, bagimot dayta. Tanabanog akon amang ilablaba iti kawis mo. Ah. Tadinak matulungan.
Ha? Di oray saan ka nga agdigdigos? Ni ba nang mut Ay! Oray saan ka nga agdigdigos, inteng. na? Makamukan itibiyag mo. Na maakon kan ka. Di oray agsinatan. Yay! Ay, kapitan! Managdaldalos kang agpayso iti bagim itan. Ngam ti madi, di mo matulungan ni Nana ba nang aglaba iti ado a pagmurngam. Anya nga ita, nauman ken ka. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan dagiti agina ni Clifford Barceliano, da Josephine Barceliano, ken Christine Joy Barceliano, dita Santo La Union. Ken kada kayo aminen apo, anayat adumdumngag kadagiti drama ni. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay.